Commissioner and Secretary Health and Family Welfare Department Directorate te thaka Deputy Director aru Executive Engineer khan sob milai kena Saturday din Kohima te banai thaka medical college visit kurishe. Site visitation te Director cum Dean, Nagaland Institute of Medical Sciences and Research, Dr. Sonaya Chakraborty bhi thakishe. Chakraborty para visitation khura samay koishe, college nimite professor khan laga interview to CS chairman para kuribo. Hivi para college nimite equipment khan bishi dibo koi kena koishe. Chakraborty para janaishe ki itia tak choita faculty khan thakibole nimite jaga banai na ase. Project to December 31 para khotom kuribole koishe, kintu official aro contractors para olop din laga samay mang kurishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.